Tutungin The Kangla Palace kichi. A khen chiang a The Kangla Fort chi om. Huai mun etna i nei ding. Kangla Fort ahihleh nidang lai a Meitei kumpipate tenna mun, Manipur a Meitei lengpate tenna mun chihna hi. Ela mangan no, nan na, unol pai ve wa. Ai. Mami, ano? Mami na, mami, ano? Hangen no, hangen no, hei lam a. Then, now, pai, pai, ah. One, two, one, two, tang, two, one, two, one, two, three. Ang pai, halim kila di boy, hape. Nana, ang pai, boy, ya. Na ke khadi, eh. Aso, te lim kisa, sa, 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 sa. Ang pai, ya, na. Bye bye, Nanau. Bye bye. Nanau Kangla hoh lai hi balbal mai. Nanau kha Kangla sunga a vak lai ahi. A kiteisak mahmah a, a puannak tual toh a vak a, a pai na. Nuam a sa mahmah lel ahi. Kangla sunga om muigah a tawi a, ne theilou in a pai tauhtauh a. Nakpi in a lawn ahi. Zoe in bang hi ahia le? Nanau Zoe te'n a nek theih a ngak lai tak uh ahi. Zoe in nuamsa gawp a, table tung khong ah a lum mai ahi. Mami toh Zoe in a Kangla sunga nek theih a ne uh ahi. Hiai a inn kimu ahihleh museum ahi a, thil luite koihna hi. Tua kimu hiai longte ahihleh Meitei lengte hun lai a long taidem kidemna a a zatte uh ahi. Hiai longte a sau mahmah, mi tampi tuang a kidem uh ahi. Tu khangthak hun in Meiteite'n a Sangai Festival om chiang khawng in a kidemna hiai bang in a, hiai a lim a i muh bang in a, a nei zel ua, a pupate uh hun lai a kimawlna khat ahihman in a ngaina in a a kem bit uh ahi. Huai a gal a kimu a ngou pen a Pathian biakna mun uh ahi a, mun siangthou takin a kem ua, a hah siang gige uhi. Hiai mun ah Meiteite'n a Pathian uh biakna bang a nei gige uh hi ahi. Tuni a Kangla sunga om hiai a Pathian biakna mun uh ahihleh nasatakin a chei ua, a puahpha uhi. Hiai a gamsa lim nih kimute ahihleh Nongsaba kichi, Kangla sa chi a leng om. Huai etsakna hi a, Meiteite sakhua Sanamahi kichi a, hiai gulpi bang sahang nihte'n kha amaute veng uh chih dan ahi.